Уе зӕр хорз ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры нал ӕвӕрд хъӕууон рӕстӕг. Мах стӕм Сатихъары. Хацыран 2014 азы ноябры мӕйы фӕззӕджы арӕзт ӕрцыд афтӕхуыйнӕг интенсивон дыргъдон. Интенсивон дыргъдонӕн фыццаджыдӕр йӕ нысаниуӕг уый мидӕг ис, ӕмӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ цыппӕрӕм аз кӕй дӕтты тыллӕг. Интенсивон дыргъдон ӕнӕмӕнг рӕстӕгыл хъӕуы донхӕрӕн. Хъуамӕ йӕм хаст цӕуой хъацӕнтӕ, ӕмӕ талатӕ сӕ сӕрмагонд технологимӕ гӕсгӕ рӕстӕгыл пырхгонд цӕуой алыгъуызон хостӕй. Хъӕуы йӕм ӕрвылбон ӕмхъусдард. Ӕрӕджы цӕвиттонӕн хъӕууон рӕстӕджы ӕвдыст цыд Присы ӕрцӕуӕггаг инвестор Ластович цы интенсивон дыргъдон сарӕзта, уый, кӕцы арӕзт ӕрцыд бынтон ӕрӕджы, ацӕугӕ 2016 азы уалдзӕджы, цӕуыл ӕрмӕстдӕр иу аз. Уӕхӕдӕг ын уыд, цы ӕркастис ацы дыргъдонмӕ, ӕмӕ йӕ ӕддаг бакастӕй дӕр зыны, ӕцӕг интенсивон дыргъдон кӕй у. Вся проблема заключается в правильном опрыскивании, в правильной подаче, это самое, наборе химии. Это должен делать агроном. Даже если сделать у себя дома капельное орошение и сажать их, то после каждого дождичка и после каждой там непогоды может быть нюансы. Это может делать только агроном. Если человек плохо разбирается, ну, будут возникать, естественно, проблемы. Сад сложный, но он что позволяет? В течение 20-25 лет плодоносит. Хатсы кадртӕ нӕ исӕн къорд систа 2017 аз сентябры райдианы. Дыргъдон арӕзт ӕрцыд 2014 азы. Ног хабӕртты уацхӕссӕг бахатыд Гуыцмӕзты Маирбегмӕ, кӕцы ныртӕккӕ дӕр кусы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕгӕй, цӕмӕй йӕ хъуыды зӕгъа, цӕмӕ гӕсгӕ ахӕм мӕгуырау уавӕры баззад ацы дыргъдон ныр ӕртӕ азы дӕргъы. Фӕлӕ уый цӕхгӕр не сразы дзуапп раттыныл. Мӕнмӕ нал хауы дыргъдон, зӕгъгӕ. Цымӕ цӕмӕн ахӕм уазал цӕстӕнгасӕй кӕсы йӕхи сагъд дыргъдон, куыд куынӕг цӕуы, уымӕ? Оце дыргъдон сарӕзтой. Уӕдӕй сарӕзтой министерство. Государственный министр дыргъдон сарӕзтой, аренда уыдис мӕ мацы дыргъдон. Мӕ стӕй фӕдзырдтой, мӕ авторам дыргъдон, мӕ дам райста дыргъдоны. Зӕгъын, райста, ну зӕгъын, мӕ лӕппутимӕ зӕгъын, райстам, мӕ бакуыстам. Дыргъдон райстам. 2014 азы сарӕзтой ноябры мӕ райстам мах. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ мах райдтам кусын, мам хъӕу лӕппутимӕ куыстам, цыппар ӕвдыстам. Мӕ хуымдӕр культиваци кодтам, культиваци кодтам, цӕмӕй йӕ кӕрдӕг, фӕткъуытӕ кӕрдӕгы ма фӕуи. Ӕртӕ хатты пырх бакодтам, ӕртӕ хатты дохӕрӕг ныккодтам, мӕ нам йӕ дон цӕуы, мӕ ӕрбакодтам трактор, къахнӕ кодтам, мӕ дон дӕр рауагътам. Ацы иу метров 30-50. Уымӕ фылдӕр нӕ тӕккӕ сӕртӕ цӕуы аргъ. Ноябрь райстам цыппӕрдӕсӕм азы куыддӕр лӕудис фынддӕсӕм аз афтӕ уже мах райдтам кусын. Апрелы мӕй, апрелы мӕй мӕнӕ чи уыдис уыдон уже апрелы мӕй май уже пырх кӕнын байдайынц. Мӕнӕ Бапырхӕй кодтат? Ме мбал арвыстон, дӕр немӕ уыди Болататы Альберт. Арвыстам ӕй Ӕрыдонмӕ хостӕм. Ӕртӕ пырхваг хостӕ рахӕс. Хостӕ нырхаста, ӕртӕ пырхвагмӕ пыхта кодта, уый дӕр немӕ уыдис. Йӕхимӕ трактор уыдис Болататы Мурат. Ӕй йӕхи трактор ракодта пырхкӕнинӕ ӕмӕ разылдыстӕм ӕртӕ цыппарӕй ну, гыццыл нӕттӕ сты бӕлӕстӕ ӕмӕ цум пырх кӕнын уыди. Мӕ сразу йӕ бапырх кодтам, афтӕ нӕ бахъуыдыстӕм где-то иу дыууӕ сахат, ӕртӕ сахат уымӕй нӕ бахъуыдыстӕм. Стӕй нӕм иннӕ куыстытӕм дӕр фӕкастыстӕм, мӕ уымонтӕн уыдонмӕ дӕр ис хозяйство, ис сӕм техникӕ дӕр мӕ сӕм бахатыдтӕн. Афтӕ зӕгъӕн нӕм гыццыл техникӕ фӕкӕсут зӕгъӕн мӕнӕ. Мӕ уымӕн тракторӕй дӕр культиваци скодтам ми дыууӕ хатты. Ми сельхозӕрдӕм фӕкастыстӕ, фӕлӕ в основном ми сельхозы техникӕ уыйбӕрц нӕ пайда кодтам. Фӕдзырдтой мӕ техникӕ абон не вдӕл абон мӕнӕ Знауыры кусы, кӕмдӕр кусы. Агросервисы Агросервисы, агросервисы техника. Мӕ рӕстӕгыл нӕ баххуыс кодтой? Ну, куы рӕстӕгыл дӕн, кӕддӕр ми барвыстой, фӕкӕддӕр дӕн куы сӕттай нӕ уыдис рӕстӕгыл, уымӕн мӕ не хӕссы сӕ техникӕ куы кӕм куыстой, куы кӕм куыстой, мӕ ху хуынану бацавта, куы дӕрдон доны мӕ хъалып тӕрхон мӕ рӕстӕгыл йӕ куысто. Уыцы рӕстӕджы фос ивӕрзгӕ нӕ нӕ уыцы рӕстӕджы постоянно махам йӕ мидӕг лыстӕм, мӕ лӕуидӕр мӕ нӕ будка, ам будка сывӕрдтон, мӕ куыстам, хсӕн фестӕм, мӕ стӕй хӕдзӕрттӕм ацыдыстӕм. Уым зам иу фосы къӕхтӕ, нӕ мӕ къӕхтӕ нӕ дис. Махӕй куы куыстам, цӕхӕр калдтат. Хӕцы дыргъдонмӕ ӕмбӕлон ӕркаст куы уыдаид 3 азы дӕргъы, уӕд талабӕлӕстӕ афтӕ къаннӕг лыстӕг къӕцӕлтӕй нӕ баззадаиккой, хӕмпӕл кӕрдӕджы бын нӕ хус кӕниккой ӕмӕ ӕнӕ донӕй нӕ мӕликкой. Талатӕй ныридӕгӕн 30% онг фӕцух, ирвӕзы сӕм уӕгъдибарӕй уагъд фос, ӕмӕ ма цы талатӕ баззад, уыдон дӕр цъӕл кӕнынц. Дыргъдон ахӕм уавӕрмӕ ӕрцыд ӕрмӕстдӕр хуымӕтӕг ӕнӕхъусдарды тыххӕй, куыд арендаторы рдыгӕй, афтӕ уӕды хъӕууонхӕдзарадон министрады къухдарӕджы ӕрдыгӕй. Цхинвалӕй у ӕрмӕст 8 километры дӕрддзӕгӕн. Донхӕрӕн ӕмрӕхсы хорз у хъӕзныг, дыргъджын зӕхх. Ӕнӕмӕнг уыд министрады специалист агрономы ӕдзух хъусдард дыргъдонмӕ ӕмӕ уыцы элементарон ӕркасты тыххӕй дӕр стыр фӕрӕзтӕ хъӕуы. Ахӕм ӕнӕвдӕлон сты цалдӕр агрономы. Горӕты фарсмӕ ацы ног калд дыргъдоны уавӕр бабӕрӕг кӕнын сӕ нӕ равдӕлд сӕ бирӕ куыстӕй 3 азы дӕргъы. Цахусагӕн уагъта ми дӕр зӕгъдзӕн у договор афтӕ фыст уыдис мӕ мах уый куы дӕр нӕ кӕнӕ, фӕлӕ куы ӕрыстам арендӕ договор фыст дӕр пырх кӕныс мӕ хорз кӕныс дӕхи хсӕн, мах нӕхи сан фӕхарз кодтам, фӕлӕ стӕй лӕг уже косис мӕ техникӕ дӕр нанамӕдта лӕг цас къомӕлӕхстӕ кӕнын де бон дӕр мӕнӕ абон фӕкӕс, уымӕ фӕкӕс, иннӕмӕ фӕкӕс. Афтӕ ам лӕг мӕхимӕ куы техникӕйы тыххӕй дӕр тыхсыстӕм. Лӕг мӕхимӕ куы нот техникӕ. Уӕд ацы дыргъдон любой лӕг дӕр бакӕмӕ фенкӕм къухӕй чи бакусӕм, къухӕй чи кӕндзис. Ам хъӕуы техникӕ, цӕмӕй бакусӕм, ӕгъдауон кӕнай. Стӕй уыцы техникӕ рӕвдзӕ дӕр нӕ сплан, стӕй финансовон ӕгъдауӕй дӕр. Мӕ куы зила, уӕд сахарс кӕндӕз, офтӕй хӕрг не рзайдзимӕ. Хостын уыцы бакъуырста кӕимӕ столӕмӕн, специальныймен тетрад арӕзтон мӕ уым уыди, стӕкӕн зӕгъдзӕн, ӕртӕ пырхӕ бакодтам, где-то баххӕст кодтам, иу 15 415 600 афтӕ куыддӕр сты, ӕртӕ пырхӕн. Я сам стене фестон заявление Министерство афтӕ в связи с финансовыми затруднениями зӕгъӕн ацы баги. Стӕй лӕппутӕ дӕр уыйас уӕззӕйтон техникӕ куы нӕ дгитон, нӕ бакуыстам къухтеттемӕ. 15 азы где-то май-июня сӕлныфысты заявление зӕгъӕн богъи фӕстӕмӕ уылӕн панамаутӕ седӕ кӕнут, фенут богъи мӕзӕн фӕстӕмӕ лӕвӕ богъи райсут. Мӕстӕй мӕ фӕсте радтой Гиготы Валеримӕ, мӕнӕ дмейсаг лӕппу, он цӕры. Дыууӕ хӕдивӕгӕй иу дӕр йӕ сӕрмӕ нӕ бахаста, хӕцы ӕдзӕллаг уавӕры тыххӕй дыууӕ ныхасы бахардз кӕнын. Афтӕмӕй ацы комбӕсты цӕрӕг адӕм дыргъы куыстимӕ хорз зонгӕ сты, ӕмӕ сын зын у ацы ӕнӕхицау дыргъдонмӕ кӕсын, уый фӕстиуӕгӕн хъуыдыйаг у. Цы пайда дӕттынц хъӕууон хӕдзарады министрадӕн ахӕм дыууӕ ӕнӕмӕт хӕдивӕджы ӕмӕ ӕнӕмӕнг хъӕуынц сӕхӕдӕг куыд бӕрнон кусджытӕ хъӕууон хӕдзарады? Ацы дыргъдоны тыххӕй мах бахатыдыстӕм министры хӕдивӕг Дзукъаты Аланмӕ, цӕмӕйдӕр нын радта интервью, куыд специалист, куыд агроном, куыд хъӕууон хӕдзарады кусӕг. Фыццаг нын сразы и, хъуамӕ ссыдаид. Фӕлӕ мӕнӕ фенхъӕлмӕ кастыстӕм ӕмӕ нын ерын зӕгъы афтӕ, ӕз уырдӕм не ссӕудзынӕн, уым мӕн ницы хъуыддаг ис. Нӕ исӕн къорд уырдыгӕй куы рацыд, уӕд цӕвиттонӕн систам арендон коллективы дыргъдон, кӕцы ис Цады Иристонӕй цъус фалдӕр, Ленингоры трассӕйы дӕлбыл. Ацы дыргъдон арӕзт ӕрцыд иу аз фӕстӕдӕр, дзырд кӕуыл цыд, уыцы ӕнӕркаст дыргъдонӕй 2015 азы, фӕлӕ талатӕм уыд ӕмбӕлон хӕдзардзин зылд, иу хӕмпӕл кӕрдӕджы хал нӕй ссарӕн дыргъдоны. Талатӕ диссаджы хорз рӕзы схастой. Ӕвӕццӕгӕн хъӕуы хӕдзарды министрад райсдзӕн карз мадзӕлттӕ ӕмӕ ацы ӕнӕркаст дыргъдонӕй давдмӕ куынӕг цы талатӕ ӕрцыдысты, уыдон баххӕст кӕнын кӕндзӕн, кӕй къухы ис дыргъдон, уыцы арендаторӕн. Йӕ зӕххы хъӕд, йӕ донхӕрӕн уавӕртӕ ацы дыргъдонӕн сты бӕрӕг хуыздӕр Присы дыргъдӕтты зӕххытӕй, ӕмӕ дзы хӕдзардзин къухты сырӕздзӕн хорз дыргъдон. Хауыл уал хӕрзизӕртӕ раут, радон фембӕлдмӕ эфиры.